Fingidit lamentationem, Ieremie provedit. Alleluia. Quodos cedet sola civitas plena populum. Facta est quasi vinua domina gentium. Princeps provincialum, faeda est sub tributo. Plorans ploravit in nocte, et lacrime eius in maxillis eius. Non est qui consoletur eam, ex omnibus caris eius. Omnes amici eius spreverunt eam, et facti sunt ei. Migrabit Iudas propter afflictionem et multitudinem servitudem. Habitabit inter gentes, nec invenit requiem. Omnes persecutores eius apprenderunt omnes porete eius destructe, sacerdotes eius gementes. Virgines eius squalide, et ipsa oppressa, facti sunt hostes eius incapite, inimici eius locupletatis sunt. Quia Dominus locutus est super eam, propter multitudinem iniquitatum eius. Parvuli eius ducti sunt incaptivi, ante faciem tribulanti. Jerusalem, Jerusalem, convertere ad dominum Deum vaum. Et decretus est a filia sua, omnis decore eius.
factis un principes eius veludaridetes, non invenientes pascum. Et averunt pasque fortitudine, ante facien jub sequenti. Recordata est Jerusalem, dierum afflictionis sui, et prevaricationis omnium desiderabilibum suum. Quae abuerat ad diebus antiquis, cum caderet populus eius in manu hostili, et non necet auxilia. Peccatum peccavit Jerusalem, propterea instabilis facta. Omnis qui glorificavant eo, spreverunt ille, quia viderunt ignominia meum. Ipsa autem gemens, conversa est retror sordes eius in medibus eius, nec recordata est filis sui. Deposita est vehementer, non habens consolatore. Vide Domine afflictionem mea, quoniam erectus est inimicum. Jerusalem, Jerusalem, convertere ad Dominum Deum De lamentatione Ieremie profete. Cogitavit Dominus dissipare murum filii sii. Tedendit funiculum suum, et non avertit manum suam a perditione. Luxivitque ante murale, et murus pariter dissipatus est. Fixe sunt in terra orte eius, perdidit et contribit vectes eius.
Bonum est prestum
salutaricum silentium, salutare.
Muliere sin Sion,